percer ma gueule, faut de la monnaie. C'est pour ça que j'ai pas le temps de rigoler. Tu te demandes pourquoi j'ai tant d'abonnés. Je suis pas connu mais tout le monde me connaît. Rap game, piston, rap game, piston. Et yo tout le monde, c'est Bossa 95, aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo. J'espère que vous allez bien, en tout cas moi ça va nickel. Et ce soir, mais aujourd'hui ça va être encore une vidéo relève sur vol avec Scorpion M, que vous connaissez, un super pote à moi qui a quasiment 200 abonnés. Du coup aujourd'hui notre défi va être de faire un top 1 dans un camping-car. Vous savez, les voitures bleues, on peut se cacher dedans. Et du coup notre défi va être de faire ça dans cette vidéo. Et du coup n'hésitez pas à vous abonner déjà, à lâcher un like et à partager, ça me ferait extrêmement plaisir. Et du coup les prochaines vidéos à suivre, il y aura encore un petit peu de Road of Survival, mais sinon ça sera du Minecraft Rush, comme je vous l'avais dit. Du coup c'était tout pour moi. C'était Bossa, à la prochaine, bye bye.
in the sweet harmony.